Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong recho do ave pu chehili sai aputhak longri asar Rensing Bey pen lamklar kipipon. Non malom Karbi Anglong pen West Karbi Anglong arat atum komatne ke Karbi recho nangne, komatne ke Karbi recho nangji pu alam pupu arat social media along kachepangjar sai aputhak longri asar Rensing Bey aphan pherangke abitong atum karjudam pen nangkepachinidun ke lapuson. Non bisar alam pen neli pulo, rong asar atumsi rong ke Vosang Tarlang. Vosang Tarlang lo pulote lasi rong along ke aduk kaprek a deuri le do pusita Vosang Tar kelangdam ke aron ave. Rong asar hukum jongsi ave pulote halaso deuri abang ke Vosang Tarlang longde. Athe Vosang Tar kelang ke lake rong asar athor lo pusi. Athe Vosang Tarlang lo pulote vopu do-i da. Vopu rong asar si dei. Hormai do-i, hormai rong asar si dei. Lason athaksi dambom dambom pu rong asar pen kadokave laso abisar kidar dolo. Laso pen aphi abang ke chojun chuku amei doji. Hadak ta okjor keding deng nangji, vopu doji, phak angkur doji, hormai doji, banta doji, hormai ta alang arak doji, lahai aron do. Lasi lahai kadokave aron chethan atum ela duk chethan aji pu ding-o ko ya. Ta lahai kadokave aron do-et apotsi ilitum Sixth Schedule lo. Laso Sixth Schedule lahai aron jongsi ajutang jongsi kroikrelo pulote ilitum abisar kidar ilitum anim rokom jongsi itum chekroikrelo pulote lake Sixth Schedule abangsi kalidetpo. Non ejak atum kaningje ateng pulote neli ke theklong lang ha video koson tong kaningje ne. Sita Karbi Recho ave, Karbi Recho kroikre puke, jongsi kroikre pulote laso amonit ke lake Sixth Schedule arlo keduk a-right ta avelo. Sixth Schedule puke chekrong a-right ta avelo. Lasi, kali recho ke, Karbi Recho ke hako mane dolo. Ha, Boso Koidar ni, lake kopine lason dolo mati. Laso arecho do-et jat-et pen aphi rang Janta Recho along Karbi Recho dolo, sita laso Thong Nokbe kadokave atum ta hadak si dolo. La Janta Recho along dolo. Laso ahut, lasi aphi abang ke Waisong aphan abang ke apran pejok-i pusi pusi ini ketheklong pine pu do mati. Laso ahut si Waisong aphan ke nang ta inut apun chok achak chok abang lo nang ta kethe apun, keding apun, recho apun, kethe apun pusi laso ahut si recho nang ta nang longri nang longpat chedam pulo mati. Dak Karbi Recho dokok, Karbi Recho dokok si lasi Hima asar Kamji asar pu Waisong aphan ke Jeksai aphan, Waisong aphan irlo mati. Lasi Waisong aphan irlo, lasi ladak Waisong abang ke Hima Dima adui ahoi kelang abang. Inut Nokbe asonsi dak kehok. Lasi recho ke Waisong ho recho pu. Nokbe pusi hokpon. Nokbe si hokpon. Lasi non la chihut chiput ahut chojun chuku amei noi ba bisar kidar kadokave do pusita hedi. Laso chihut chiput ahut sita nang ke longri kerai abang, longpat kerai abang. Laso abisar si pedam mati, Nokbe Chaibe akrong si chihut chiput pon mati. Non ta Waisong Jeksai, Longpi kedon, Kelong kedon, Longpi kedon sonsi pini. Lasi, laso ahormu abang ke non laso a-controversy kevang-i along abang ke isi ahormu ilitum kachini nangji do. Hako pen ta recho dobomsi Karbi akhei dobomlo. Riti niti dobomlo, pindeng sumpot pen chenglok bisar kidar kadokave dobomlo. Ahum arecho atum ladak ningkan 2003 ladak kachari ahut sitame Karbi atum aphan isi nim aklong kipi do, isi a-respect kipi do. Lason athaksi halaso angkung pen vangsi non abang ke areng elok atum vanglo. British era ahut abang ta lasonlo, lasi ladak ke Mikir Hills Tract dolo, partially excluded area pu ta dolo. Laso kadokave do-et aphisi India laso swadhin longlok aphi abang ke, dak abang ke, laso partially excluded area pu area aphan pusi, ba Mikir Hills Tract pu aphan pangrumsi, isi Sixth Schedule aron abang keseng. Lasi laso Sixth Schedule aron keseng abang ke ilitum halahai a-culture ave pulote, la Sixth Schedule aron abang dei. Lasi non abang ke isi alam pudam nang pulote Sixth Schedule along ejak aron do. Non bisar kidar puno, non ke alam keklangji, lahai alam keklangji ke Diphu along lam MLA akehai atum alam the pensi pine lahai alam keklang. Lasi neli kechini ateng abang ke ladak bisar kidar kadokave do lapen ladak ke police atum thangta bi-un-e. MLA aphanta arrest un-e, jok aphanta arrest un-e. Karbi aron ateng ke. Lasi kabisarji abangke Karbi aron pensi bisarpo. Lasi Karbi aron pen kabisarpo, te lata bisar, tap tap bisar kuku dagi chokche mati. Laso bisar ta isi angkung do. Lasi Sixth Schedule along customary law aphan isi ajakong ipi do, neli kachini ateng ke. Lasi laso customary law aphan isi ajakong ipi abang lahelo. Rong isi jongsi kopine kachinghon asar bo dokok pine lam dun dokok lo rong te, labangke rong asar si bisarpo. Seta erong kalira rong hini rong thom alam si pilo pulote, dak ke bisar alam longri asar lo ba chomkre hini. Chomkre hini atum bisarpo. Laso bisar ladak jutjedet pulote lasi longri habe atum longlepo. Longri habe along ta kebisar jutjedetlo pulote pinpomar longlepo. Lapen pinpomar along ta laso alam jutjedetlo pulote labangke High Court damjipo. High Court si damjipo, High Court damlo pulote hadak abangke IPC atengsi ingsai High Court pen ke. Lasi ladak Hamren along kedokrong a magistrate atum, Diphu along kedokrong a magistrate atum, Bokajan along kedokrong a magistrate atum, asitina thana a police a OC atum, lahai atum ke laso abisar along ke Karbi aron along ke nangchejok un-e. Nangchejokji aron ave lapen nangchejok un-e. Lake Indian Constitution pensi laso ahormu abangke keselam. Lasi non abangke ako isi alam ilitum jongsi langdamlo pulote aron barim aphan ta o nangne, o un-e. Aron barim abisar kidar, apindeng sumpot, ariti niti, lahai kadokave ahormu abang o nangnelo, o nangnelo. Seta laso ke-o-e along abangke Indian Constitution pen ilitum kacherap abang ilitum langvek nangji lapen charlivek nangji. Lasi Indian Constitution pen pulote mane capital punishment. Hako ahut dolo mati. Hako ahut abangke kulat lang-elo. Sinem dokok pulo tangte, kur sinem dokok, lai sinem dokok pulote telong pachechappo, langlo potiti. Lasonsi apran karmu. Lasi vangbom vangbomlo Rengbonghom arni abangke Rengbonghom Recho Sopo si laso a case abang phuloklo. Laso a case phuloksi halaso arni pensi apran amui ke pedam nangnelo. Lasi tharlim pedam chot nang. Hirim pedam chot nang, tharlim pedam chot nang. Kopi apran armu nang, bulu apran armu nang. Laso aron kebilo mati. Lasi capital punishment ke non ta pilongle. Non ta pilongle. Itum customary law jong hele do pusita itum capital punishment kipi un-e. Lasi laso case jutjedet capital punishment kipi nangji a case dokok pulote customary law along ta lasi High Court dam nangkok alam. High Court jongsi rai ret puta High Court api abangke Supreme Court dam nangkok. Laso aron abangsi kedo. Lasi Karbi Anglong arat atum laso ahormu abang kacharli nang ba kachini nang abang kenangsot. Ako laso ahormu chethekthe pulo tangte, hako ke lapusi klemle pulote, laso ateng si klemji pulote labang ta chokchedeji. Ba non ateng lapu le pulote laso ateng klemji pulo la chokchedeji. Laso hini ahormu ka combine do. Lasi Indian Constitution along Article 13 do. Article 13 ateng pulote aron barim Bharat a Constitution sengse ako kopipi aron ma kedo. Tribal a community atum along. Bisar alam non bidak ilitum Sixth Schedule along pulote dak ke Karbi Anglong lo mati. Karbi akhei atum hako pen kevangbom ariti niti anitom, niyom nihak. Lahai aron jutang abang jongsi Indian a Constitution aron along ketok pon jongsi konane kakham kedokok pulote halaphan itum negative. Halaphan zero pudet. Lasi sitame Indian Constitution ta ajak angdui adui ang ahoi bilo he. Laso adui ahoi kebi ateng pulote ladak abangke ajak extreme a point along an kedam abangke Indian Constitution pen masi permission pipe, lasi capital punishment mate monit apran karmu abangke chokche. Non ho? Waisong ke Karbi Recho kali. Dei. Kangjang Terang atemu abang kodak tong alang bisar charli atum ne neli chinine. Seta neli la ke neli ta dak Nokbari alongri along ke inut alongri asar. Inut alongri asar lasi bisar kidar kadokave abangke ju padap le rimdunde. Anu kaprek alongri asar atum, anu kaprek achom asar atum, anu kaprek habe atum ju padap la loksi kithi, la loksi kekheng. Bisar recho panu ke, bisar recho panu pak lo mati. Lasi laso ateng le neli klemdunde pulote ta aron neli ta ingchap nangkok. Ingchap nangkok adim abangke Nokbari alongri asar atum angbong ke isi alam lang nang pulote nelitum hem akesar arni si longri asar keman, Lapen laso longri asar keman pen ajoine abangke akleng pu abangsi Nokbare longri along abang ir nangkok. Lasi neli kachini ateng, neli kabujidun ateng pu abangke Temo Tini ta ba Bisar Akrong pu seta nahok ta lele, Waisong si Recho pu abangke. Kangjang ningje tahai mene, la lang konat tong Temo arju nong ne, konat tong Bisar angkung nong van tong ningje ne. Seta Karbi Recho ke Karbi Recho lo. Karbi Recho ke haku pen do. Atemo do he, atemo do Serang Hoi kelong Teplong alongsi. Serang Hoi along lo. Karbi Recho ke kechengsi abangke Ronghang asor le kali. Seta lata isi atemo do. Ronghang asor Karbi Recho pu pusi mandet ma lata isi atemo do. Mute ajak dinglen atemo he. Ajak dinglen atemo non malomso chethan dopdop lote jutkok ipo atemo kali. Lasi Waisong abangke Karbi Recho pu abangke kali. Muthe isi abangke kipu abang lahelo ha haku ahut la Janta Recho ahut hedi. Waisong aphan chiklo hini arni hini ketheklong abang nangta apun lo achak lo nangta Recho atheng kethe atheng. Pu laso ke-ir ahut masi halaso longri kepek masi Hima Asa nang Langroi Parai le dodam. Langroi Parai dodam pulo lasi laso Langroi Parai laso Hima Asar ke Waisong mati. Waisong aphansi Hima Asar pu mati. Lasi Waisong iterang. Lasi non pusitame jongsi komane Hima Asar manji pulote lake Terang Rong Recho atum. Terang Rong Recho atum. Terang Rong Recho atumsi Hima Asar manji, akaprek akur atum ke Hima Asar keman ke kuta aron ave. Lasi longri do. Non bisar alam ha Nilip Lumbajong pede pu abangke lake Hima atum alongri kali. Lumbajong ta kaprek alongri, Nilip ta kaprek alongri, Socheng Dhenta ta kaprek alongri, ladak le Hima Asar pu kaprek alongri, dak ta Habepi puji, Ummaha puji, Umnarong puji lake dak Rongkhang aron lo. Chinthong along ta lason athak do, Amri along ta lason athak do. Lasi asitina dima havar ta havar ahemphu do. Laso havar ahemphu atum ateng abangke non neli chini ateng abangke komane Tisso Sahu si Hima Asar pu. Hapu an ke han Diphu along lam an abangke Hima alongri kali, hala pu neli chini ateng abangke hapu ke Lumbajong alongri mati. Lasi ha Lumjong asar si hapu ke dopo. Lasi Lumjong asar ke kompi akur aphan tong ma pu abang la alam akaprek lo. Seta hadak Tisso Sahu aphansi Hima Asar pu ke-ir pu abangke, Hima Asar ke Tisso asar ke cholongle isi abangke lalo. Lapen hini abangke Hima Asar ke alongri ke Diphu an ke Hima alongri ke ladak ke Lumjong ahavar. Pulote aron ri pen solo dak Hima Asar ke do-iklo pu. Aron damlim pu neli pupe. Athema Bisar Recho pulote Karbi Recho atum manta non isi alam punang pulote customary law drafting committee along ta Karbi Recho atum Kathar Bura atum anta do-et. Aron kangchap, lapen Karbi Anglong ke dak kethe kere. Lahai aron bisar kadokave kachini pu amonit atum aphansi pangrumsi, laso arni abang ke a-committee abang keseng. Akam abang chun pameme lang he, non ta jutji lang he. Jutji seta laso customary law kosonji ma pu abangke hala ke cover pu. Lumbajong along kosonsi bisarji ma, Nilip along kosonsi bisarji ma, ha Bokulia along kosonsi bisarji ma, Bokajan along kosonsi bisarji ma, Hamren along kosonsi bisarji ma, Dongkamukam along kosonsi bisarji ma, laso aron ke customary law alongsi dopo he. Athe alongri ahavar do-etlo mati. Muthe non isi neli puji abangke lahelo, ilitum aron hala customary law abang ta dopo, seta Indian Constitution along pen ta ilitum aphan isi aron nangkethik do. Lasi laso aron ke ilitum arkan longle. Non ako isi alam punang he, isi alam punang pulote longri krehini Sarabe Amei atum ta Harlong kehom pene pu alam ta do mati. Lasi neli puji abangke Harlong kehom abangke kamintor lake adu kapejutsi. Athe bisarpo, bisarpo, bisar ta kroikre, kidar ta kroikre, ingtang oi, ingtang sak lote aphong aphong kabisar, aphong aphong adai pitu ta laso amonit kroikredetlo pulote halaso chiklebi. Ai non abangke koso aron pen tong Harlong hadak kehom nangji pu longri krehini Sarabe Amei atum kedamne labang neli chinine. Lapen latum aphan komat tong kakusor ne, kopi tong ke kabisar ne, latum neli chinine. Seta laso pensi, laso lahaihui alam pensi chebong saisi Karbi akhei kachekakji, Karbi akhei nangkenisi, nangkenihang, nangkenirep, nangkenitur pu kachethakji pu aron abangke lake chokche. Lapen laso customary a-system along dodedet, recho kethe kroikredet pulote latum ke Sixth Schedule pen angthan si damji pu. Athe laso a-culture abangsi latum ke dengkedet. Lahelo neli kechini.